muat kambing. Halo. Om, kaya kata tadi jalan pasing kan? Seng, barang akang marotak to. Kambing, ih, kambing ada mami. Ih, kambing ada mami. Ih, kambing nih. Nih, Pangeran pung kambing nih, Om Victor itu. Ali, Pangeran pung kambing to. Iya, Pangeran kambing dua. Iya. Iya, Pangeran Tambin begini. Iya, tuh. Betul, betul, sini. Kambing kaka ini kambing. Ih, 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 ih. Kambing tuh. Kambing tuh. Kambing mana, eh? Kambing kaka, kambing ada mam ka? Ih. Kambing ada mam, eh. Ini kambing ada mam, eh. Awas kambing. Eh, Abah, Abah aja kas mam. Kambing mana? Ih, sudah jua, sudah jua, ayo. Coba, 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 Onco, Onco, coba, coba, Onco. Hah? Hah? Kembali satu lai dong. Iya, itu sudah. Sapi sa dia tahang apa kambing? Coba. Sapi sa dia nae. Kambing bagaimana, Nak? Kambing bagaimana, Nak? Kambing bagaimana? Hah? Ih, kambing bagaimana, Mak? Eh? Ih, sudah, jangan, sudah. Apa, sabar, sabar. Iya, apa, sabar. Adik, bawa. Wih, apa manyala ni keran? Iya, kas tinggal sana, Om Gai mo kasi dong aer. Aku manyala tarus nih. Kas mati. Sudah, ayo. Manyala. Kamu gigi dah tahu tak? Victor. Hai. Ada Papa Ar. Malo. Malo. Mana muka Malo? Malo ada mengiris, guys. Kaka Ar, aib sana, guys. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnik ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Allah ya Ya Habibi, ya Muhammad, ya arusal haqqi, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Allah ya Habib, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Allah, Allah. Ghafir anniya dzunuba waghfir anni sayyiati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta ghaffarul khataya wa dzunubil mubiqati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta sattarul masawi wa muqilul asarati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alimu sirri wa akhfa, mustajibu da'awati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Rabbi farhamna jami'a wamhu anna sayyiati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Rabbi farhamna jami'a bi jami'i salihati.